Bagus mi anak e, bungamu e. Makan, makan asam sendiri. Tontongki' napassakke Puang Matua, tontongki' natulak Puang to menggaraganta, na lan te melambi' totemo tarampo siba kale malapu' pa'tangngaran marorrongan, la umpatarru' te katongkonan lako te dao malolle' anakta. Dolo jomai la tapatarru' te katongkonan, tatontong ussorongi langngan olona Puang Matua. Den upa' na patu la tapogaukan sitete na te katongkonan, la napamambelaki' jomai mintu'na sakkalangan sia pa'tangngaran-pa'tangngaran tang melo. Tarapa' tama sambayang lan sanganna Ambe'na, Anakna, Penaa Masallo'. Amin. Kurre sumanga' o Puang, belanna pa'kamaseimi pangrondongmi tu tontong mipapayan lako kami massola nasang. Kibisa rampomo inde te inan naponnai lolongan uai mata siba kale manaman pa'tangngaran masero. La urundunan bulo katongkonangki lako te dao anakki malolle'. Ada' la situru' aluk sia kasiturusangki mintu' massola nasang lan te tondok jomai keluarga kami massola nasang. Pamambelakan jomai mintu'na sakkalangan bala'ga sanggangan. Mitontong urondong pala'kan tontong ungkulambu tarunokanni massola nasang. Mibengkanni pa'tangngaran melo, kitontong sitaranak massola nasang. Te mai keluarga tu lumingkapa jomai lalan, la rampo sisola kami keluarga rampo tongkon tundui jomai tutunna lalan. Puang Matua, Puang Kapenombanki lan suruga, mati' kalemi kini ussorongi te mintu'na pangandoki palakungki, pagarri' te mintu'na sala budangki. Belanna passambayang te kisorong ma'tete lan Anakmi Yesu Karistu, tu tuo ma'parenta sisola Kamu na Penaa Masallo', totemo sia tontong sae lakona. Amin. Sanganna Ambe'na, Anakna, Penaa Masallo'. Amin. Halo. Halo. Mana kan itu? Oh iya, itu sudah bawa. Iya, iya, iya. Ada, Kak, di rumah? Mana ada ira apa? Oh, apa? Buku kurang kolante katongkon. Ki popeminang ki dolo te peserang kulangan dao malolle. Lalu lako kaparengngesan, lalu lako kapekalukan. To bendan te, lihat pagunturan. Ini dolo. To sumanduk te, sau simballu. Pangalaya padang te, inde te tondok pangalaya. Panganan galla te, rokko tambolang. Bena winner, bambang minute. Alari dolo te dado, sipekkan den lambe. Ini Arlen, Arlen. Liana garampa pangaloko ite, sambai ne. Rekke pongandulan te. Lian garampa ne roppa te. Iya, tate parengnge iya te la disipaka de melo na dipokada taunna ke deni dilambi, cuma indanna rala manassa lampassan itu. Pak Pendeta te, Ibu Pendeta, salam itu. Ya. Pengantar roko Stasi Bebo te dua. Majelisna. Tembang ini sudah dua. Oh, Pak. Sampai. Eh? Sampai te. Ya, iya, majelis sambali. Lako gereja Toraja. Peniel. Peniel. Mereka te. Peniel Indonesia. Mereka to. Tallui, Peniel Bebo, narekke. Oh. Nasema Bebo tallu, rekke Sarpat tallu. Lalu lian garampa. Garampa paguntur. Iya te atena lalu sau simballu. Iya te palongko lalu rekke bokko tau bisa ko. Rekke bokko. Sau lampio te bisa. Iya te sau lampio inde mane ne apa pongmeri ne nana bade sau tento majama-jama long sitollo inde lu. Tapi harusnya sudah ada lah. Tanta dente. Tanda indo'na te. Lako tanda ambe'na te, na ia kalena mora sitanda do to. Yo. Kamu kalena bang mo sitanda sama. Ini sola nasang den te duku lan lagi piampa, tapi lagi tolo masa sule dako. Tapi tae' dipatama to senga', kai mana kami kita kari tiana iate. Iate pa'piampa te, le diangka' mane anna, le misa' ampa', misa' kaka, tangia senga' la misorong, tapi ia langsung ampa'. Jadi iatu kita na gari kaseraki pulona kaka, dari la kasera pulona ampa' tinde. Ina tau ilan te. Kami nasang to tagari tau tinde, kasera pulona, kasera juta. Pentallun, sulit bang. La sipakilala ki kita te tagari. Kamar na di tagari sini sakina. Ia mi ma'kaka KTP mi, ya. Moi duka ma'alamat tu Lenteng sia Simbalu, Tondok Soro, Kimurai, tak ada masalah. Sini, sini. Jatu maya to panglela. Jatu. Kendekinna. Udah musim panen. Soalnya kudu kemo. Ah, Cik. Lo, banua, semana ipasang tak kemarin. Semana baru dipasang aja ini. Nangka lupa ya. Apa teh? Boleh, boleh, boleh. Awalnya di kanan jalan isa na. Itu balu deh. Ne Kidang. Ne Kidang. Ne Kambing deh. Ne Taru Lobo. Ne Barung. Itu tadi. Ne Dende. Inilah. Mami. Bisa, kakak, bisa. Iyo, tangan ala. Iyo. Makan, kayaknya makan. Soalnya mah bisa. Soalnya pintuan. Tuh ada ini. Mana? Mana? Nah, kondisinya jelas ya. Iya. Iya, iya, jelas dulu. Itu Pak dulu mau nganyung nih. Minggu ri na siwala itu to kawin. Minggu ri na siwala itu to kawin. Masa kan? Tingkangku ni, na garigin. Oh. Di garigin. Di garigin. Saudara sampai tak? Saudara. Saya kemarin nggak kenal. Oh iya, betul. Nah, tu lalu, ha, ya mampai ma. Ya, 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 ya. Kissing kita mana? Oh. Bapak. Pede sekali. Dia mau yang lagi. Kasih sama, no? Ini dia, yang dipinjam. Sisola rapu masussa, napasakkaranki' tu la umpatunna batang kale, maikomi ta misa' lan kapassambayangan. Lan tarampak kamasussan lan te inan iate, o Puang, kirampo umpamadiongan penaangki, untanda bilangi tu mintu' kaboro' mamase tu tontongpa mipapayan lako kami massola nasang. Sisola rapu masussa lan attu iate, o Puang, kirampo tontong sipakatana misa' sola misa', anak tu kikaboro'i, sia umpakaboro'kan mitambaimo lan mai tangnga-tangngana keluarga. Apa tontong kipatongan, o Puang, kumua Kamumo Puang tu liu kaboro' sia mamase lako mintu' taummi. Iamo pole to, o Puang, torro ma'pakatanamokomi lan te inan iate, la'biraka lako mintu' keluarga, ai sola nasangi, o Puang. Dennopa natontong ussanda tonganni lan katuoanna, kumua tae' mibela untampei lan lu mintu' tengka ke'de'na. Ullendui katongkonanki lan attu iate, napasadia, o Puang, tu la umpatunna batang kaleki. Passakke, o Puang, te taummi, te mai indo'-indo' PKK tu mangka umposarai, dennopa natontong urrasakanni kumua tontong misisolan lan lu tengka ke'de'na. Ima, o Puang, te kande silasa lan anakmi, iamotu Yesu Kristus, tu mendadi panglalan kasalamaranki. Amin. Kurre sumanga'. Udah pensiun nih, kita jadi saya grupnya. Jurusan. Jurusan. Kan mau selingkuh. Tidak bisa. Karena kan ada Kedolong. Kan foto. Tiba-tiba gitu ya, pesan. Apa ya? Dan yang lalu. Dari luar begitu, kita Dua, tiga. Sudah, sudah. Bagus sih kan? Bagus sih, beda. Datang kan di dalam itu obat. Kemudian aneh, melok tadi. Yang mau tahu. Kelas 3 SD Serau. Ini ada kelas Serau. Cek sendiri semua. Semua. Bungsu itu Septi. Matumbori, anu. Iya. Keren ya? Iya. Iya.